Gaël Imard au grand pied, dans un grand lit sculpté, sur de larges peaux d'ours, l'écuyer Gaël Imard près de la reine Edwige repose. Ainsi que la loi danoise l'exige, ils ont entre eux, veuve de sa gaine de velours, l'acier d'un glaive nu qui les tient à distance. Le vieux roi fait la guerre en Chine. Il a chargé Gaël Imard d'épouser sa femme en son absence. Oh, qui m'arrachera du cœur l'ennui que j'ai. Je meurs si je n'obtiens ce soir un baiser d'elle, et le roi me tuera, certes, si je le prends. Dit Gaël Imard, seigneur très sage et très fidèle. Qu'il est beau, dit Edwige, et qu'il a les pieds grands, comme il sied aux héros qui vont à la bataille. Il est couvert de fer forgé, casqué de fer, ganté de fer, chaussé de fer, et puis l'entaille qui lui tranchera la joue charmante. Mon fer inspire aux amoureux un désir âpre et sombre. Tout sommeil. L'un vers l'autre, les beaux enfants se sont tournés. Je t'aime, on dit deux voix dans l'ombre. Mais le grand sabre, voilà, moi je vous le défends. Comme un puissant baron qui chasse dans les plaines, la luxure en leur cœur sonne des olifants. Ils se cherchent, déjà se mêlent leurs haleines. Mais le grand sabre, voilà, moi je vous le défends. C'est fit toute la nuit des angoisses mortelles. Et l'eau toute la nuit près des portes hurla. Et la lune en passant, oui, des choses telles qu'elle en pâlit. Mais quand finit cette nuit-là, à l'heure où le soleil dans la neige se cabre, où le renard bleu rentre au fond des entresours, dans le grand lit sculpté, sur les larges peaux d'ours, ils étaient froids tous trois. Lui, la femme et le sabre.